Зульфия Фаритовна. Они нас не слышат. Улар беҙҙе күрәме? Күрәләр. Хәҙер звонить итәйем әле тағы. Автобуста килдем. Килмәй ҙә килмәй. Ағай, хәлдәр нисек? Хәйерле көндәр. Ишетеләме? Зөлфиә Фәритовна. Хәҙер. Алло. Алло, ишетеләме? Так. Беҙҙең тауыш ишетеләме? Ишетелмәй. Ҡайҙа ни? Беҙҙең тауыш ишетеләме? Һеҙҙеке ишетелә. Һеҙҙекен плохо слышно, можно открыть? Эшләнгән. Ну, нисек? Яҡыныраҡ Плохо, плохо слышно. Яҡыныраҡ бар. Да. Плохо. Һеҙҙе әйбәт ишетәбеҙ. Аһа, булды. Хәйерле көндәр. Ишетелә? Эйе, ишетелә. Хәйерле көндәр. Һеҙҙе Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге китапхананан сәләмләйбеҙ. Гүзәл Өфө ҡалаһынан. Һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Рәхмәт. Зөлфиә Фәрит ҡыҙы беҙҙе ошолай үҙ эшен яратып, яҡташтары менән осрашыу ойошторорға янып йөрөгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә бөгөнгө ҡунағыбыҙ инде беҙҙең прозаик, драматург, бик күп хикәйә, повестар авторы, романдар авторы, шулай уҡ илленән ашыу пьеса авторы ла ул, Наил ағай Ғәйетбаев. Алдағы осрашыуҙарҙағы һымаҡ күңелле аралашыу булыр тип уйлайым. Әйҙәгеҙ, рәхим итеп башлайыҡ. Эйе, ишетәбеҙ. Хәйерле көн, Наил абый. Милли китапхана хеҙмәткәрҙәре һеҙгә йыраҡ Себер ерҙәрендә йәшәүсе милләттәштәрегеҙ, яҡташтарығыҙҙан бик күп сәләм ебәрәбеҙ. Бына улар беҙҙең, күрәһегеҙме? Күренә, эйе, күренәләр. Эйе. Аһа. Ҙур рәхмәт шушындай осрашыу ойошторған өсөн, Наил абый, һеҙ ваҡыт табып килгән өсөн. Бер аҙ үҙебеҙ менән таныштырып китим. Китапхананың эше белән, үҙебеҙ белән. Мин Зөлфиә Фәрит ҡыҙы Загидуллина, Башҡортостандың Ғафури районы Туғай ауылынанмын. Инде 30 йылдан артыҡ шушы Түбәнге Вахта шәһәрендә йәшәйем, китапханала эшләйем 27 йыл. Шуларның яртыһынан артығын татар һәм башҡорт әҙәбиәте тупланған китапханала эшләнек. Бына 22 йылдан беҙ инде был туғыҙынсы китапханадабыҙ. Бында милли әҙәбиәт бүлеге юҡ, ул бишенсе китапханала ҡалды. Шулай ҙа беҙ үҙебеҙ яратып, шушындай медиа күперләр уҙғарған яҙыусыларыбыҙ белән, таныҡлы шағирҙарыбыҙ белән осрашыуҙарны ситтә ҡалдырырға теләмәнек. Шуның өсөн әле беҙ шушы осрашыуҙарны ойошторабыҙ. Сөнки улар беҙҙең өсөн үҙ туған яғыбыҙҙан йыраҡта йәшәгәнгә күрә бигерәк тәдер инде, үҙ телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе сағынып, аны мөмкин булған хәтле үҫтереп йәшисебеҙ килә. Наил абый, Наил абый, әйҙәгеҙ, һеҙҙең белән яҡындан танышыуны башлайыҡ. Һеҙҙең ижадығыҙ белән аламай ишетеләме? Сезнең белән әңгәмәбезне Ә? Ниндәй ҡаланан тием? Безме? Түбәнге Варта, Нижний Вартовск, Ханты-Мансийск автоном округының Нижний Вартовск шәһәреннән. Аңлашылды. Әйе. Без инде мондый очрашуларны 2010 елда башлаган идек. Бер-ике ел туктап торды күченгән вакытта инде китапхана. Елына без ике тапкыр узгарабыз. Бер тапкыр Башкортстан язучылары белән чыгабыз очрашуга, икенчесендә Татарстан белән. Һәм бик күп очрашулар узгарды. Сезнең иҗатка килгәндә, әйдәгез танышуны шуннан башлыйк. Үзегез белән сез нинди гаиләдә тудыгыз, әти-әниләрегез белән бераз таныштырып узыгыз әле. Сезгә әдәбиятка сөю кем тәрбияләде балачактан? Ну, балачакта мин уйлайым, ни, әсәй минең ни, мин 10 яшь булганда әсәй аш-һу әҙерләгәндә миңә төрлө китаптарҙы ҡысҡырып уҡырға ни һорай торғайны, һорауымды. Шунан, мәҫәлән, Ырғыҙ романы улар бик оҡшатты әсәй һәм ҡартәсәйем. Мин шул Ырғыҙ романы ҡысҡырып 3 тапҡыр уҡыным, мин 10 йәш булғанда. Мин тәүҙә аңламайым, нимәгә 3 тапҡыр уҡырға тура килде. Анда төрлө кешеләр килә, ул ваҡытта теге сериалдар юҡ бит инде телевизорҙа. Ул шул сериал һымаҡ булған икән уларға. Һәм ана шул ниҙәрҙе уҡыу, дуҫ булайыҡ, ҙур оркестр, ни, тағын Муса Кәримдең беҙҙең өйҙөң йәме, шуларҙы уҡый торғас, шул геройҙар миңә бик оҡшанылар, шуларға оҡшарға тырыша торғайым. Шунан был әсәйем, ә атайым бөтә гәзит, журналды яҙҙыра торғайны. Башҡортостанда сыҡҡан. Һәм шунда конкурстар ойошторорға миңә шунда яҙ тине, шунда конкурста ҡатнаш тип мине ҡатнашырға ҡуша ине. Бына шул ике атай менән әсәйҙән шулай өйҙә беҙ нигә башҡортса һөйләштек һәр ваҡыт. Аҙаҡтан мин мәктәптә рус класста уҡыһам да, өйҙә башҡортса һөйләшеү арҡаһында башҡорт телен, унан нескәлектәр мин бик яҡшы белә инем. Ләкин мин инженер һөнәрен һайланым. Магнитогорский беҙҙең эргәлә генә ине, 100 километр Сибайҙан. Һәм мин шунда киттем инде, уҡырға индем. Тау инженер механигы һөнәрен алып, аҙаҡтан нейҙә, Себерҙә шул һымаҡ, только Кемерово өлкәһендә. Һәм шунда анда урыҫтар бит инде. Бик һағындыра ине. Башҡортостан, Сибай, башҡортса һөйләшеү һағындыра ине мин һәм шунда үҙем хәҙер бөтә гәзит, журналды алдыра башланым. Улар ниҙән килә торған? Мәскәү аша анда печатьте була торғайны теге. Күрһәтә, ҡайҙан Мәскәү аша килгәне шунда. Һәм шулай итеп мин нигә шунан тегендә баҫылған повестар, хикәйәләр, романдарҙы уҡый инем. Шунда миңә нисектер ҡайһы бер романдар, повестар оҡшаманы. Нисектер хәҙерге заманда икенсе төрлө яҙырға кәрәк тигән амбиция. Шунда йәш, миңә ул ваҡытта 22 йәш. Шунан мин әйтәм, ҡана уларға яҙып күрһәтәйем әле, нисек булырға тейеш. Бына шунда ысын шулай итеп уйланым мин. Анда үҙемдең әле бер әҫәрем, хикәйәм баҫылғаны юҡ. Һәм шуны яҙып Ағиҙелгә ебәрҙем. Ҡайҙа ҡулдан яҙып, һәр бер шаҡмаҡҡа ҡулдан яҙып Ағиҙел журналына ебәрҙем. Шунан унда Ноғман ағай Мусин эшләй ине, проза отделының ни булып, мөдире булып. Анда ул үҙе уҡыған Фәрит Иҫәнғолов тағы әллә кемдәрҙән уҡытҡан да, бына бер башҡорт малайы әллә ҡайҙа Себерҙә йәшәп эшләп бер бына повесть яҙған, бик матур повесть тип. Улар бик оҡшаттылар, но аҙағын үҙгәртергә ҡуштылар повестен. Үҙгәрт тә баҫабыҙ тинеләр. Но мин, ә миңә ул аҙағы теге һағышлы бөтә, был ҡыҙ менән егет бер-береһен ярата ине. Улар ҡауышмайҙар инде. Шулай булһа, миңә һәйбәт булмаҡ тойолдо. Уҡыусының хәтерендә ҡалыр һымаҡ булды. Бына Денис Исламов тигән яҙыусы бар ине беҙҙә ул ваҡытта. Бына уның повестары, анда Ҡыҙҙар тигән повесі, Гөлбәҙәр юлы, ниҙәр, Йылдар һәм юлдар. Улар бөтәһе лә бына мин иғтибар иттем тәүҙә, ни. Бөтәһе лә һағышлы бөтә инде. И шуға хәтерҙә ныҡ ҡала. Но мин ниңә улай бөтәһен дә һағышлы итеп яҙа икән тип уйлай торғайным. Ләкин ана шул һағышлы булып яҙыуы арҡаһында ул уҡыусыларға ныҡ оҡшай ине. Шунан мин дә шулай бөтөрәйем тип һағышлы итеп бөтөргәйем. Ноғман ағай әйтә, юҡ, ни, улай бөтөрмә. Тормошта ундай хәлдәр булһа ла, һин һәйбәт итеп бөтөр тип әйтте лә, шунан мин уға үҙемдең фекерҙе иҫбат итеп ебәрҙем уға. Ул миңә кирелән ебәрҙе был повесты. Шуны ни тигән, үҙгәрт. Шунан мин һаман ҡаршылашҡас, шул ваҡытта мин хәҙер аптырайым. Бер әҫәрем баҫылмаған. Шул оло яҙыусы менән мин бәхәсләшеп үҙгәртмәйем. Шул Ноғман ағай әйтте, әйҙә улайһа, ни әйтәйек. Бына көҙ көнө йәш яҙыусыларҙың конференция үткәрәбеҙ Өфөлә. Һин килә алаһыңмы? Анда алыҫ бит инде. 2500, 3000 километр. Һине эшеңдән ебәрәләрме? Мин анда өлкән механик булып эшләйем, бик яуаплы эш. Мин ебәрҙеләр тием инде. Унан ни? Саҡырыу ҡағыҙы килде. Мин директорға ингәйем, директор аптырай. Был нимә ул? Ниндәй, анда нимә ҡарайың? Фәлән тигән тип. Бар, ни, эшлә, бер ҡайҙа бармайһың. Шунан нигә Ноғман ағай әйтте, мине ебәрмәйҙәр. Юҡ, һиңә килергә кәрәк. Тип, ул, шунан улар шылтыратҡан директорға Яҙыусылар союзынан. Яҙыусылар союзының ул ваҡытта кем ине рәйесе? Ни? Әсхәт Мирзаһитов ине. Ә ул депутат, беҙҙең Верховный Советтың рәйесе теге ниткән, директорға бик ныҡ тәьҫир иткән. Уның шылтыратыуы. Һәм мине анда бит теге яҙғандар еще с оплатой ни, шул көндәрҙе эш хаҡы хаҡларға һәм юлға түләргә тип яҙған. Шуны ул анда бик күп аҡса кәрәк. Һәм ебәрҙеләр быларҙы. Мин килеп шунда тыңлап, бөтәһе лә повесты маҡтаны, ана шул аҙағын үҙгәртте бит, бөтәһе. Шунан мин ҡайтып киттем дә юлда уйлап барам. Нишләп уларҙы тыңларға тейеш? Мин тағын хат яҙҙым, Ноғман ағайға әйтәм. Юҡ, мин ҡаршы үҙгәртмәгә анағын. Шунан тағын бер-ике хат яҙышҡайныҡ. Мин һаман үҙемдекен һөйләйем инде. Һәм шуға аптырайым. Нисек мин улай ҡаршы торғанмын икән тип. Йәш кенә инем ул ваҡытта мин, 25 йәш. Шунан көҙ көнө, ҡыш көнө, көҙ, октябрҙең 5 көнө, эш 5-нсе йыл килдем Өфөгә. Отпуск алып мин атай менән әсәй Сибайҙа йәшәй бит инде. Унда ла инергә ниәтләнеп килгәйем. Ноғман ағай киткән. Китап нәшриятта эшләр, уның урынына Денис Бүләков эшләр. Денис Бүләков ул йәш кенә булһа ла, ул билдәле яҙыусы ине. Ул мине повесть уҡыған, маҡтаны, һәйбәт ти. Тик аҙағын үҙгәртте. Беҙ менән бәхәсләшеп йөрөнөк, йөрөнөк тә. Денис әйтә, бына аҙағын үҙгәрт, бына һәр киләһе һанда сыға. Анда иғлан биргәндәр, бына киләһе һанда, йыл башында биргәндәр. Быйыл сыға бына Наил Ғәйетбаев йәш яҙыусының повесі сыға, Әлфиә тигән. Шунан Денис мине нитте, күндерҙе. Почти күндерҙе. Мин ҡайтып килгәндә уйланым беләм дә, юҡ. Нишләп мин ул Денисты тыңларға тейеш? Тағын үҙгәртмәнем. Ну, шунан тиҙҙән миңә хат килде Денистән. Киләһе һанда повестың сыға. Ҡыуанып көтәм, килде, алып ҡараһам, повесть аҙағын Денис үҙгәртеп, үҙенсә эшләгән дә була. Баҫылды. Менә шулай итеп ябышып киттем инде. Беҙгә Ноғман абый Мусин белән дә осрашыу бәхете тейҙе иҫән сағында. Гүрләре яҡты булсын. Китеп барҙы бит инде, мәрхүм булды. Аның менән дә шулай осрашып, матур итеп сөйләштек беҙ аның ижады турында. Мин оҙаҡ һөйләмәнемме? Юҡ, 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 әйбәт, тыңлайбыҙ. Тыңлайбыҙ. Беҙҙең бында күпме ваҡытыбыҙ бар? Ну, сәғәт, сәғәт ярым вполне. Ике сәғәт 2 сәғәттә ултырғаныбыҙ бар. Эйе. Тағын һорауҙар бирикме? Әй, һорауҙарға күсегеҙ. Хәҙер мин сүҙне үҙебеҙҙең уҡыусыларға бирәм, яраймы? Әйҙәгеҙ. Хәйерле көннәр. Минең исем Рәйхана була. Мин тумышым белән Татарстанның Азнакай районыннан 46 йыл инде шушы Түбән Вахта шәһәрендә йәшим. Белемем буйынса һәм эшләүем 40 йылдан артыҡ балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләдем. Нормально, нормально. Зөлфиә ханым миңа сезнең 1983 йылда сыҡҡан Буран исемле нигеҙле китабығыҙҙы тәҡдим итте. Был китабығыҙҙа сезнең 2 повестығыҙ һәм 3 хикәйәгеҙ урынлашҡан. Беренсе хикәйәгеҙ Буран исемле. Мин татар ҡыҙы булғас, бик ауыр ғына итеп уҡый башлаған инем Буран әсәрен. Ну, бер 20 битен уҡығаннан һуң көлдөрҙөм дә инде ҡыҙларым, әйтәм, 20 битен 2 көн уҡыдым, әйтәм, ҡалғандарын нисә көн уҡырмын дигән идем. 5 көндә бөтөн китабығыҙны уҡып сыҡтым, татар ҡыҙы булсам да. Шул хәтле мауыҡтырғыс итеп яҙғанһыҙ. Был китабығыҙҙа сез белемегеҙ буйынса горный инженер-механик. Минең һорауым менә шушы, йәш кешеләрнең характеры, нисек тормошҡа менә хәзер сез бу әсәрләрегеҙҙә йәш эшселәрнең тормошон сурәтләгәнсез. Йәш кешенең характеры формалашу, чыныгу юлын тормошчан детальләр белән сурәтләгәнсез һәм көн проблемаларын да күтәргәнсез. Сорауым, сүзем Буран повесте буйынса. Сез белемегеҙ буйынса механик. Бу әсәрҙә сюжеты сезнең үзегезнең тормошогоздан алып язылганмы? Миңа язылу тарихын берничә сүз белән әйтсәгез, бик әйбәт булыр иде. Рәхмәтле булыр идем. Рәхмәт һорауыгыҙға. Ну, ул, мин аны анда ни Гомәр, Гомәр бит әле главный герой. Гомәр, Гомәр. Әйе, ул шул, мин шул цехта эшләнем. Шундағы цехтағы булған ваҡиғалар ул. Ну, минең менән булманы, ну, ҡайһы бер урындары минең менән булған. Уларҙың холҡо минекенә дә оҡшаған. Мына шулай. Мына әйткәндәй, бында ла, бында главный герой үлә бит инде. Уны ла үлтермә тип мине аптыраттылар бер генә. Әйе, язмышы бик, әйе, трагический. Әйе. Әйе, ана шул, шунда минең тәүге романым да Уҙыш. Шул мин эшләгән цех тураһында. Мин үҙем ни булып эшләм, механик булып шул. Баш механик булып эшләнем оҙаҡ йылдар. Шул бөтәһе. Аҙаҡта мин производство тураһында яҙмаҫҡа булдым һәм кеше мөнәсәбәттәренә күсеп киттем инде. Әй, баштағы әҫәрләрегеҙ, әйе. Әйе, әйе. Мына шул. Рәхмәт. Мин шулай дип уйлағаным, үҙегеҙҙең тормошоғоҙҙандыр дип. Сезгә яҙғанда бит барыбер тормошта нимәлер була, шуны әйтәһең. Үҙгәртеп яҙаһың, саҡ ҡына үҙгәртеп. Ну, барыбер ҙа инде төп сюжеты үҙегеҙҙең тормошоғоҙҙан алынған. Рәхмәт. Сезгә ижади уңышлар теләйем, иҫәнлек, саулыҡ. Ҡабат осрашырға язар шушылай. Рәхмәт. Иҫән сау булығыҙ. Бер һеңлем Сургутта йәшәне оҙаҡ йылдар. Әйе. Хәҙер ҡайтты Сибайға, атай әсәй өйөндә йәшәй. Минзәлә исемле ул. Ул шунда хикәйә баҫылды. Уның тормошонда булған хәлдәр тураһында. Мин шуны ул үҙе һөйләгән, мин аны Ағиҙелгә биргән, бик яратып киттеләр. Гәзиттәрҙә баҫтылар аны, өйҙә Ҡыҙыл таң гәзитендә баҫтылар. Бик күп хаттар килде. Анда мин Минзилә тигән һеңлем, аны мин Минзифа тип алдым. Ә башҡа геройҙарҙы бына ул кем нисек һөйләне, мин шулай алдым. Исемдәрен үҙгәртмәй. Ул миңә ниңә миңә әйтмәй аны баҫтым. Һеңлем бик асыуланды аҙыраҡ. Хәҙер улар уҡыһа мине үпкәләй. Мин әйтәм, во-первых, улар уҡымайҙар. Хәҙер бер кем уҡымай. Яҙыусылар уҡымай баҫылған әҫәрҙәрҙе. Ул әллә ҡайҙа Сургутта ҡатындар уҡый башлай тип тынысландырҙым мин аны. Ата ул нишләп әле бына хәҙер ул әсәй мәрхүм булды былтыр 95 йәшендә. Атай бына 20 йыл элек мәрхүм булғайны. Беҙ аят уҡыттыҡ кисә. Әсәйҙең мәрхүм булғанына ни буғай? Бер йыл булды шунда аят уҡыттыҡ. Мин уҡыттым барып шунда. Урыннары ожмахта булсын. Әйе, шунан ул тағын бик күп тарихтар һөйләй. Только яҙма быларҙы. Юҡ, яҙмайым. Әйтәм, һин ҡурҡма, хәҙер бер кем уҡымай. Йәштәр тем более, урыҫтар уҡымай. Башҡорттар уҡымай инде. Тип тынысландырҙым. Беҙ әле менә оло йәштәгеләр барыбыҙ ҙа китапсыз. Оло йәштәгеләр уҡый. Бына әле ниҙә минең Бабич һәм Йән романы буйынса бер нисә район ни үткәрҙе. Презентация китап, шунда беҙ һатыу ойошторҙоҡ. Шунда ниҙә Әбйәлил районында анда гел өлкәндәр килгән. Уҡығандар Ағиҙелдә сыҡҡан романдарҙы һәм ни йәштәр юҡ. Шунан библиотека анда Әбйәлил Байым ауылында. Өлкәндәр уҡыған, һорауҙар бирәләр. Әйтәм, ә йәштәр юҡ. Наил ағай, улар уҡымай, улар белмәй тип әйттеләр. Һәм ысынлап та шулай, бына нигә Бүздәк районына конференцияға саҡырҙылар. Шунан кеше әҙ генә, гел өлкәндәр, йәштәр бөтөнләй юҡ. Шунда бер икәү бар, мин һорағайым, уҡыныңмы? Юҡ, уҡыманым. Бында ни йәштәрҙе лә ни ғәйепләп булмай. Хәҙер замана шулай. Уҡымай, уларҙың башҡа нәмә менән ҡыҙыҡһыналар. Әле бына нигә саҡыралар теге Учалыға һәм нигә Бөрйәнгә. Минең ул роман бына Йән сыҡты, уны бер ни сығарҙы, бизнесмен. Ул һатыу ойошторҙо, ошо презентация ваҡытында китапты һатыу анда. Мин шуға ында әйтәм, тип, библиотекалар ойоштороусыларға инде. Һеҙ нигеҙҙә уҡыған кешене генә саҡырығыҙ. Йәштәр улар уҡымай. Уларҙы саҡырмағыҙ, тип әйтәм. Улар килмәйҙәр бит, саҡырһаң да йәшләр. Нисек? Йәшләр саҡырһаң да килмәйҙәр. Килмәйҙәр, килмәйҙәр. Һәр менә заман шулай, килешә. Әйе, әйе. Ул ғына түгел әле, ни, яҙыусылар уҡымай. Бына бәлә ҡайҙа иш. Бына ни, Бабич романы сыҡҡас, журналисттар бик оҡшаттылар. Мәжит Ғафури музейында түңәрәк өҫтәл үткәрергә булдылар. Әйҙәгеҙ, был әҫәр буйынса һорауларҙы мин икенсе кешегә тапшырам. Уже был әҫәрегеҙҙе уҡыусылар бар, сораулары бар. Ярай. Юҡ, мына шуны әйтәйем. Шунда шул музейҙың етәксеһе бер ваҡыт миңә звонит итә. Наил ағай, ни, был яҙыусыларҙы саҡырырға. Түңәрәк өҫтәл Бабич тураһында. Шунан миңә әйтә, Наил ағай, яҙыусыларға звонит итәм, береһе уҡымаған, ти. Мин көлдөм дә. Уҡымай шул улар. Мин әйтәм, мына мин һиңә әйтәм, кемдәр уҡыған. Шунан анда бер 8-9 кешене әйттем. Уҡығандарын беләм бит инде. Кемеһе китап та эшләп уҡый, кемеһе ағыҙында уҡый, эшләй. Шунда йыйылдылар бер 15ләгән кеше. Шуға мына шундай хәл, әҙәбиәттең ҡот осҡос ауыр хәле. Хәҙер уҡымайҙар. Һеҙгә һорауығыҙҙы бирегеҙ. Сезгә ижадығыҙҙа ҙур уңышлар теләйем һәм һеҙҙең белән саубуллашам. Иҫән сау булығыҙ. Рәхмәт, рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Мин Бөрйән районы Ғәлиәкбәр ауылынанмын. Ниндәй ауылдан? Ғәлиәкбәр ауылынан. Һеҙҙең Бабич тигән романығыҙҙы бик яратып уҡып сыҡтым. Үҙебеҙҙең шундай башҡорттарҙың шәхесе булыуы өсөн бик шатмын, бик ғорурланам. Тик шундай шағир, шундай музыкант, сәйәси, ну, сәйәсәт өлкәһендә бик яҡшы эшләгән кеше бик иртә әрәм булыуы йәл, конечно. Минең һорауым шундай: һеҙгә был романды яҙыуға этәргес, ниндәй этәргес булды, нимәләр этәрҙе шул роман яҙыуға? Ана һеҙҙә роман китап булып сыҡты бит, нәшриәттә быйыл. Ул һеҙҙә ул китап юҡтыр инде. Уны ана шуның баш һүҙендә мин яҙҙым аны. Ниңә яҙғанымды, мына ҡыҫҡаса ғына әйтәйем. 9-нсы йылда миңә Сибайҙың Сулпан театрының режиссеры, актеры Вәкил Йосопов. Аны беләгеҙ ул, гастролдәр менән бер йөндә лә, бөтә ерҙә лә булды. Шул миңә Бабич тураһында ни яҙ тип, музыкальный әҫәр яҙ әле тип. Шул Бабич шунда йырлаһын, яр. Ну, шундай музыкалы булһын. Мин аны яҙҙым, тиҙ генә яҙып бирҙем уға. Вәкил оҡшатты, ҡуйҙы, халыҡ бик яратып ҡараны. Анда Баязит Байназаров тигән беҙҙең йәш йырсы егет бар бит инде. Сибай филармонияда эшләй ине, хәҙер китте шикелле. Анда бер Бабичҡа оҡшағанраҡ егетте нитәләр ине, ҡуйырға уйлай ине, улар урға. Мин әйтәм, ни, юҡ, ул нирәк, нимә тип әйтәйек инде, үлпәнерәк, бында ут кеүек ни кәрәк. Анда Баязит Байназаров шулай, шаян да ул, ни дә, мин ул, Сибай нейем бөттө ул, колледж искусствоты бөттө, Камил ағай Вәлиев уҡытты. Шунда күрә торғайым, ул бик ни инде, шаян. Шунан мин әйтәм, әйҙә, бына ошо Баязитте ҡуяйыҡ. Шунан вәкил әйтә, ул шундай һимереп киткән, Бабич шулай булмаған бит. Һин ҡасан премьера була, премьера тип әйтә. Бына бер 2 айҙан, 3 айҙан. Шунан мин теге Баязитте алып алдым да, мин әйтәм, Баязит, бына һиңә Бабич кәрәк. Ну, нигә 15 килоға ябыҡ 2 айҙа. Шунан ябығып булыр микән? Әйтәм, була бына ни Бабич тигән. Шунан был ябыҡты. И бик һәйбәт уйнаны ул ролдә. Ну, шунан, теге, унда теге Бабичты тулыһынса күрһәтеп булманы. Ҡыҫҡа булды ул, ни, Пьеса ҡыҫҡа түгел, бөтә пьеса һымаҡ. Ә уның шаянлығы, шундай оратор булыуҙары күрһәтеп булманы. Шунан мин тағын бер пьеса яҙҙым, комедия яҙҙым. Бабиш атҡалаған артист тине. Шунан уны тағын Исембайҙар ҡуйҙы, бик ҡыҙыҡ булды ул, бик ни. Ләкин йыйған материалдар бик күбе ҡалды. Уның теге сейсмен булыуы, ни теге ниҙә оратор булыуын күрһәтеп анда булманы. Просто унда һыймай. Шунан роман яҙырға булдым. Һәм бик күп нәмәләр инде өйрәндем. Һәм роман яҙҙым. Аны ни оҡшаттылар, Ағиҙелдә баҫылды ул. Шунан һеҙ шул Ағиҙелдә уҡынығыҙмы? Юҡ, мин компьютерҙан, интернет аша уҡыным. Эйе. Һеҙ ебәрмәнегеҙме? Бик уҡыуы еңел. Еңел уҡыла. Шуға бына ана шул ни китап итеп сығарҙы нәшриәт. Улар 7 йыл ятты китап булып сыҡмай. Ағиҙел журналында. Ай, ни китап нәшер итте. Бына шулай итеп яҙҙым. Бик яраттылар. Бына уның тарихы, ҡыҫҡаса тарихы шулай. Һеҙгә тағы ла бер һорау бирәйем тигәнем. Һеҙ кемдең ижадын бик яратып уҡыйһығыҙ? Ниндәй яҙыусыларҙың ижады һеҙгә оҡшай? Нисек? Ниндәй яҙыусылар? Ниндәй яҙыусылар? Ниндәй яҙыусыларҙың ижады һеҙгә оҡшай? Ижады яҙыусылар, ниндәй яҙыусылар ижады? Ну, бына бая әйткән бит, Денис Исламов тигән яҙыусы бар ине беҙҙең. Ул 73-нсе йылда мәрхүм булып ҡалды. Уның әҫәрҙәре бик оҡшай торғайны. Бына әле яңыраҡ Вәлидәгә килеп, уның шул элек сыҡҡан китаптарын алып, тиренән уҡып сыҡтым шул әҫәрҙәрен. Шул Ҡыҙҙар тигән ниҙәр, шул йылдар һәм юлдар алып уҡыҙ, бик ҡыҙыҡ. Бына ул ныҡ оҡшай торғайны. Шунан Дәүләт кәмһетелгәндәре бөтәбеҙгә лә оҡшаны бит инде. Андый Әнвәр Бикшәнтәевтең әҫәрҙәре бик оҡшай торғайны. Ҙур оркестр һәм башҡа анда хикәйәләре, повестары. Ни теге Ожмах вәғәҙә итмәйем тигән романы бик ҡыҙыҡлы булғайны. Мин күберәк русса уҡыным. Рус яҙыусыларын. Шукшин миңә бик оҡшай торғайны, Василий Шукшин. Рус яҙыусыларын бик күп әҫәрҙәр уҡыным мин. Хәҙер һуңғы ваҡытта драматург булып киткәс, бигерәк тә драматургтарҙы күп уҡырға тура килде. Анда ни Чеховтан башлап Булгаков тигән драматург бик шәп рус, Рощин һәм башҡалар. Островский бөтә пьесасын уҡып сыҡтым. Шекспирҙе уҡыным, әлбиттә. Анда көслө ниҙәр бар. Достоевскийҙы уҡыным, ниҙәрен теге романдарын, Братья Карамазовы, ни. Ана шулай. Хәҙер бына рус әҙәбиәтендә шунда һәйбәт әҫәрҙәр барҙыр миңә. Һуңғы ваҡытта уҡығандар оҡшамай, шуға мин уҡымайым. Мин үткәндәге элек мәрхүм булған яҙыусыларҙы уҡыйым. Ә был әллә ниндәй теге детектив бар, әллә ниндәй уларҙы уҡымаҫҡа тырышам. Рәхмәт һеҙгә, уңыштар теләйем. Ярай, рәхмәт. Үҙегеҙгә һорап. Һорауығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ой, һеҙҙең пьесаларығыҙ Башҡортостандың төрлө театрҙарында ҡуйыла. Һеҙ уларҙың премьераларына барып тораһығыҙҙыр инде, күрәһегеҙ, һәр бына үҙегеҙ ҙә әйтәһегеҙ бит инде, бына ошо артист тулыһынса ролдә аса алманы тип. Ә бына һеҙгә ниндәй театр, беҙ уларға әйтмәйбеҙ, ниндәй театрҙың спектакле оҡшаны һеҙҙең пьесағыҙ буйынса? Ну, бына теге был ҡартлыҡ тейелер инде. Бына әле мәрхүм булған режиссерҙар шәп ҡуя торғайны. Бына нигә Сибайҙа Рафаэль Айыпов тигән режиссер ҡуйған әҫәрҙәре. Шунан ни Вәлиев, кем әле исеме? Вәлиев тигән режиссер бар ине, нигә Сибайҙа, академда эшләне ул. Исемен оноттом да ҡуйҙым. Шул Фәтхисам Ғәләүетдинов тигән. Шулар, улар нейерәк бына тормошсан итеп, теге шаштырмай, көлдөрөргә тырышып тырышмайҙар ине. Хәҙер бына режиссерҙар ниңәлер шаштыралар. Алар әйткән бар, но тормошта мин әйтәм бына теге көлдөрөргә тырышалар. Шулар төрлөсә ҡыланып йөрөйҙәр, тормошта йөрөмәгән һымаҡ. Мин әйтәм, кеше бит бер ҡасан да, режиссерға әйтәм инде. Кеше бер ҡасан да кеше көлдөрәм дип йәшәгәндәй әйтеп йөрөмәй. Ул ни ҡайғылы хәлгә ҡалһа ла, ул аны һиҙҙермәҫкә тырыша. Ул тормошта улай түгел бит, тип әйтеп ҡарайым. Шуға минең мин бит күп комедиялар, һәм улар минең комедиялар, анда текстында көлкө ул. Ә улар ишек көлдөрә итеп ҡыланалар инде, шаштыралар әле. Әйтәм, уларға мин әйтәм нигә, режиссерҙарға. Комедиялар көлдөрмәгеҙ. Естественно уйнағыҙ, фәлән төгән. Ә улар шунда көлдөрә итеп тырышалар ҙа, ышандырмай, бына шундай урындар бар. Хәҙер бына Мәскәүҙә уҡып ҡайтҡан күп режиссерҙар хәҙер эшләй. Ваҡытында мәҙәниәт министрында эшләгәндә уларҙы миңә ебәрергә тура килгән тиҙәр Мәскәүгә уҡырға. Сөнки күп режиссерҙар уже ҡартайып мәрхүм булып бөттө, ә театрҙа эшләрлек режиссерҙар юҡ ине. Ну, уларҙа Мәскәүҙең файҙаһы бик күп. Бына мин үҙем Мәскәүҙә уҡыным нигә. Әҙәбиәт, юғары әҙәбиәт курстарында 2 йыл, юғары театр курстарында 2 йыл. Уның файҙаһы бик күп булды. И был режиссерҙа да бик күп файҙаһын алалар. Ләкин бына шул теге нимә тип әйтәйем инде? Итеп актерҙар тормоштағы һымаҡ йөрөмәйҙәр, ҡыланалар. Шуныһы оҡшамай миңә. Ә былай дөйөм алғанда һәр бер театрында күп ҡуялар. Мин элек йәшерәк саҡта мин хатта оҡшатмай спектаклдәрҙе үҙем ҡуяйым тип шундай идея менән дә йөрөгән. Шунан арттан аңланым мин. Үҙең ҡуйһаң да барыбер үҙең теләгәнсә килеп сыҡмай. Сөнки актерҙар бер төрлө үҙҙәренсә уйнайҙар, анда композитор икенсе төрлө музыка яҙа һәм башҡа. Ул уйҙан баш тартты. Ә былай бына ҡуялар мине анда. Һәр ул тик уларға бәйләнмәйем дә. Алдан әйтәм дә бына комедия ҡуйһалар, әйтәм дә бына. Һеҙ зинһар комедия көлдөрөргә тырышмағыҙ. Анда текстта бар ул көлкө. Бар көлкө. Шул етә тип әйтәм. Ә былай ни. Ну, артисттар тоже бит тырышалар, шуға уларға рәхмәт әйтәм инде, маҡтайым. Ни өсөн мин был һорауҙы бирҙем? Сөнки мин үҙем Милли йәштәр театрында эшләнем һәм һеҙҙең студенттар тигән спектаклдә әҙерәк ҡатнашып алғайным, шуға ауылға ҡыҙҙар Ниндәй спектакль? Студенттар. А? А, студенттар, эйе. Студенттар. Эйе, ауылға ҡыҙҙар килде тигән спектаклдә студенттар менән институтта эшләгәндә ҡуйғайным, шуға һеҙҙең фекерегеҙҙе һорарға булдым. Үҙем Ләйсән, Ишембай районынан. Ә бына беҙҙең башҡорттарҙа бит инде драматургтар бик әҙ. Улар, һеҙ, именно драматургия менән ни өсөн, яҙа пьесалар, бына нисек яҙа башланығыҙ? Һеҙҙе һоранылармы, или һеҙ Нисектер созрели для этого? Ну, ни, бына мин Сибайҙа йәшәнем бит инде. Унда Сибайҙа йәшәгәндә театрға теге йәш ваҡытта ул тик йөрөлмәй торған, йөрөмәй тип әйтергә була. Ни, шунан Себерҙә эшләп, Себерҙән мин ҡайттым. Аны ҡайтырға ни яҙыусылар менән ниҙәр, Ноғман ағайҙар, урыҫ яғында йөрөмә, телең боҙола тип ниҙәр. Һәр бер яҙыусы Мостай ағай әйтте, әйтеп анда ҡайт бында тип әйтә башлағас, мин анда баш механик булып эшләйем заводта. Мин ҡайтырға булдым. Анда директор минең заявление йыртып ырғытты. Ҡайҙа бараң анда? Фәлән төгән, һин һәр ҡайтһаң анда квартираң буламы? Мин бында өс бүлмәле квартира алған тип заявление йыртып ырғытты. Мин тағын ни заявление һәр итмәй бит инде, ҡул ҡуймай. Шунан теге ҡайғымды Денис Беляковҡа һөйләйем, телефондан ашмай бит әле. Әйтә, һин ул директорға инмә ти, ни заявление яҙ ҙа нигә бир, нигә секретарға бир. Ул 12 көндән ҡул ҡуйырға тейеш. Закон буйынса. Уның хаҡы юҡ тотарға. Ысынлап та 12 көндән ҡул ҡуйҙы был. Эштән китергә рөхсәт итеп. Ҡайтып киттем, Сибайға барып. Өфөгә барғайным, Өфөгә анда эш тә юҡ, фатир ҙа юҡ. Мин атай әсәй янына ҡайтайым тип Сибайға ҡайтып, ана шул Буран нейендәге һәм Уҙыш тигән романдағы ваҡиғаларҙың араһында мәж килеп йәшәү икән. Зарплата ҙур, бына кешеләрҙең зарплата 80 һум, 90 һум, 100, 120 һум. Ә ул шул тиклем теге ауыр эш, яуаплы эш. Минең зарплата 600 һум ине. Анда 600 һум директор комбинаты ғына алайым. Был механик эше ауыр булғанға, уны кешене тотоу өсөн шундай ҙур зарплата ине. Ләкин шул тиклем арыта, нервы бөтә. Һәм яҙышырға, мин яҙышам, яҙыусы булам тип ҡайттым Сибайға, бында яҙышып булмай. Ваҡыт та етмәй. Шунан мин ниҙән ул эштән китергә булдым. Механик эшенән. Анда опять ебәрмәй маташтылар. Ну, мин киттем. Ләкин китеп, инженер-конструктор эшенә. Уның зарплата 250 һум. Анда бөтәһе лә шаҡ ҡаты. Һинме, иҫәрме әле 600 һумдан 250 һумға күсәһең тип. Ну, күстем. Һәм ана шунда бик актив яҙыштым. Мин анда ни бюро, ни конструкторский бюроның ни старший инженеры булып эшләнем һәм анда мин шахматты көслө уйнай инем һәм Сибайҙың чемпионы булдым. Һәм ни директор шахмат уйнай торғайны. Миңә нигә командировка биреп Өфөгә ебәрә торғайны, ураған һайын. Унда минең эштәр күп бит. Һәм мин шунда эшләйем. Оҙаҡ 10 йыл эшләнем. Бына шулай итеп ныҡлап яҙышып китте. Ә бына пьесаға, ниңә пьеса? Бына Сибайҙа Сибай артистары улар ниҙәр, Вәкил Йосоп әйткән бит инде, Хисмәт Юлдаш Дәүләтов, Хисмәт Дәүләтов. Ну, ана шул минең йәштәге артистлар менән беҙ ныҡ аралашып йәшәй инек. Шунда улар әйтә ине: пьеса яҙҙы, пьеса яҙҙы. Шунан тағын әйтәләр, ул хикәйә, повесть яҙыу ул чепуха, уны любой кеше яҙа. Һин пьеса яҙыу ул иң ауыр эш, унда талант кәрәк. Тип мин яҙҙым шуға тыңлап. Өс пьеса яҙҙым, но главный режиссер Самар Ғәләүетдинов уҡый, артисттар маҡтай тип минең яҙған пьеса. Ә был режиссер әйтә, юҡ, был пьеса түгел. Аны ҡуйып булмай. Тип нитмәне. Алманы, өсөһөн дә алманы. Шунан мин яҙмаҫҡа булып ташланым. Ләкин бер ваҡыт ул бер пьесамды ҡуйҙы ла, шул пьеса буйынса мине нигә юғары театр курстарға саҡырып алдылар Мәскәүгә. Шунда инде драматургияны ныҡлап өйрәндем мин. Ул пьесаны бик оҡшаттылар, теге ни тип атлай инде. 4 кешелек табын. Стол на четверых. Аны бик күп театрҙар ҡуйҙылар, Мәскәүҙә ҡуйҙылар, руссаға тәржемә иткәс. Шунан һуң ни Мәскәүҙә анда уҡығанда диплом яҙырға кәрәк, пьеса. Мин ул пьесаны русса яҙҙым. Сөнки бөтә однокурсниктар, бөтә етәксе руководителдәр урыҫтар бит, улар башҡортса белмәй. Улар өсөн русса тәржемә иткән, улар бик оҡшаттылар. Сибайҙа ла оҡшаттылар, Сибайҙар ҙа ҡуйҙы. Ана шул бик күп аңланым, белдем һәм пьеса яҙа башланым. Пьеса яҙғанда ни прозаны ташланым тип әйтергә була инде. Проза яҙмай башланым. Сөнки беренсенән теге пьесаны ҡуйһалар, бөтә Сибай белә, урамда пьесаңды маҡтайҙар. Ә теге хикәйә, повесть яҙһаң, анда бер бик аҙ кеше уҡый. Шуның гонорары ла бик һәйбәт. Һәм мин драматургияға күстем. Ана Ноғман ағай, Мусиндар, Денистәр мине әрләй торған. Булышма, нимәгә һиңә ул пьеса? Давай, ни, һин бит һәйбәт прозаик тип улар өгөтләп ҡараны, мин яҙманым. 30 йыл яҙманым проза. Һәм бына 17-нсе йыл, бына ошо 2017 йылда баяғы бына Бабиште яҙҙым роман. Аны Ноғман ағайға бирҙем, беренсе уҡырға, ул минең уҡытыусым бит. Ул бик ныҡ оҡшатты. Ат һинең дөрөҫ эшләнең, прозаға кире ҡайтып тип. Шунан Йән тигән роман яҙҙым. Кешенең йәне үлмәй, тәне үлә, йәне үлмәй тигән темаға роман яҙҙым. Аны уҡығандар бар микән? Мына бында ҡайҙа ул? Мына уны бер Сибайҙың бизнесмены нитеп сығарҙы үҙ иҫәбенә. Миңә әйтә, һәйбәт роман, әйҙә нитәйек, издавать итәйек. Мин әйтәм, анда бит күп аҡса кәрәк. Мин тулыһынса түләйем, һинән бер тин дә кәрәкмәй тип әйтте, баҫып сығарҙы. Ағиҙелдә баҫылды инде тулыһынса. Мына шул, шунан бер-ике хикәйә лә яҙҙым. Мына шул, һөйләйем бит, Миңзәлә һеңлем һөйләгән сығып. Ну, шул ваҡытта мин параллель, әлбиттә, пьеса яҙҙым. Мына әле Иректең дә сиге бар тигән пьеса бик оҡшатты, Нур театрында бара. Шунан тағын нимә тигән әле? Бер мөхәббәт тарихи тигән. Шунан мына әле ниҙең Салават театрының директоры, актеры, режиссеры Айбулат Ҡотошовтың һорауы буйынса ни яҙҙым. Башҡорт хан тигән пьеса яҙҙым. Быйыл йыл башында яҙҙым. Әле улар анда бик күп геройҙар. Аны мин уҡып сыҡтым, уны ни кем әле? Ядкәр Аширов тигән яҙыусы бар. Шул Башҡорт хан тураһында яҙған. Шуны, ну, уны миңә был Айбулат Ҡотошов, директор Салаваттың театрының, һораны инде, яҙ инде шуға. Мин әйтәм, юҡ, мин яҙмайым, мин ваҡытым да юҡ. Ул әйтә, ну, ана башҡа берәйһенә, юҡ тиһәләр, юҡ драматургтар, берәү ҙә яҙа алмай, мин беләм бит. Ҡыҫҡаһы, ул шуны яҙырға бик арттан ҡалмай. Шылтырата, звонит итә. Шунан мин аны уҡып сыҡтым. Пьеса итеп эшләр бер нәмәһе лә юҡ. Анда конфликт юҡ, характерҙар юҡ. Мин аға әпәт, юҡ әйтәм, бынан пьеса яһап булмай. Ну, һин яһа инде. Бик үтенгәс, шуға мин яҙҙым. Анда һуғыш тураһында бит, тик анда 2000 йылда, 1000 йылда, бынан 1000 йыл элек Башҡортостандың мына шул документтар килтереп яҙыла, Башҡортостандың сиге Аҡ диңгеҙҙән алып Ҡара диңгеҙгә тип, Дунайҙан алып теге нигә тип, Дальний Востокка тип буға тип иҫбат ителә. Анда гел һуғыш та һуғыш. Шунан мин һәр анда ни, һәр яҙырғас бында бит ҡатын-ҡыҙ образын индерергә кәрәк. А то гел ирҙәр, шул хандар. Шунан мин хандарҙы вис анда ҡыҫҡарттым. Анда ҡалдырҙым 5-ми, 6-мы хан и 12 ҡатын-ҡыҙ образы керттем. Сөнки анда любой театрҙа анда артисткалар күп, артисттар юҡ почти. Икенсе бит инде теге ҡатын-ҡыҙ актрисаларға Уларға роль кәрәк ти, уларға ла роль кәрәк ти. Уларға роль кәрәк, ана шул дөрөҫ әйтәһегеҙ. Шуға шулай яҙҙым. Ну, хәҙер мына Салават театры аны 14-нсе йылға планға ҡуйҙылар. Хәҙер Рөстәм Хәкимов тигән режиссерҙы беләгеҙ. Беләм. Ул ҡуйырға тейеш. Шул ана шул йыл башында ҡуя башлайҙар инде. Мына шулай. Аһа, ярай, рәхмәт. Ҙур иттереп һеҙгә ижади уңыштар, илһам һеҙҙе ташламаһын. Һау булығыҙ. Ярай, һау булығыҙ. Ярай, һау булығыҙ. Наилә, шушы драматургия, спектакльләр турындағы әңгәмәбеҙгә ҡушылып, шуны әйтәсем килә. 2000 узған йылны беҙҙең шәһәргә Сибай дәүләт драма театры килеп, тау артында ниләр бар тигән спектаклен күрһәтте. Нимә тигән? Исеме нисек? Тау артында ниләр бар? Ha, эй, эй. Сезнең әсәрегез, ой, сезнең сценарий буйынса ҡуйылған әйбер. Эй, эй. Шундай бик матур спектакль. Һәм мына Сибай дәүләт драма театрын әйтеп китәсем килә. Алар безгә беренче спектакльләрен Әүлияне ҡуйғаннар иде. Мына сезнең әйткән сүзләрегез белән мин шул кадәр килешәм, сөнки бу мына спектакльләрдә кайбер артистларның шул кадәр үзләрен ничек дип әйтәм, естественно уйнаулары белән дейме инде бит, бигрәк кыланып уйный башлыйлар. Әйе, артыгын. Шуның өчен мына Сибайлармы, алар бер күз карашы белән, бер җөмлә белән шул кадәр менә тәннәр җемелдәрлек итеп кешегә җиткерәләр үзләренең уйнаулары белән. Шул кадәрем ошады ул спектакль. Ни өчен тукталып калдым? Чөнки ой, гафу итегез. Юк, юк. Бу спектакльне караганда как раз мобилизация булган иде. Гафу итегез. Ну, мин а то мына һеҙ пока уйлағыҙ. Юк, Мына нисек ялғанды ни өчен шулай икәнен әйтеп. Чөнки анда мөхәббәт күрсәтелсә дә, ниләр бит хатын-кызлар егетләрне сугышка озаткан ни сценалары бар. Шуның өчен как раз мобилизация бит. Племянникны алганнар иде. Шуңа мин аны, конечно, елап-елап карадым. Гафу итегез. Ярай, ярай. Менә шундый актриса сығыр бик эмоциональный. Юк, мин бу актриса түгел, бу йөрәктән чыккан, чөнки племяннигыбыз быел һәлак булды. Был тоже ошо тау артында ниләр бар. Азат Нәҙерғолов тигән режиссер бар ине, ул былтыр мәрхүм булып ҡалды. Бик йәшләй генә. Шул Ә ул ни Талха Ғиниәтуллин тигән беҙҙең яҙыусы бар. Ул русса яҙа. Мәскәүҙә йәшәй ине. Һәм ул ни шуның әҫәрҙәрен уҡығанда был ни Азат Нәҙерғолов миңә әйтте: "Наил Асхатович, шуның әҫәрҙәре буйынса яҙығыҙ әле пьеса". Мин ҡарап, ну, анда күп уның әҫәрҙәре. Мин ҡарап сыҡтым, но бына был башҡорт хан һымаҡ бында ла ҡуйырлыҡ юҡ. Пьеса итерлек. Азат, ну, яҙығыҙ инде ана шуны тип. Шунан бына ошо 5 хикәйәһенән, 3 повесынан 5 бергә ҡушып, бик күп ваҡиғаларҙы уйлап сығарып яҙҙым яны. Аны тиҙ яҙҙым бер. Ярты айҙа микән? Азат бик оҡшатты һәм ҡуйҙы. Ну, мин аны әйттем, бында бер нимә лә ҡалманы, мин әйтәм, диде. Бик әҙ ҡалды, дидем. Талха ағай Ғиниәтуллиндың әҫәрҙәре. Мин анда яҙығыҙ. Мин авторы, дидем, Талха Ғиниәтуллиндың әҫәрҙәре буйынса тип идеясына ҡуйығыҙ ҙа, тигәйем, ну, анда мине тыңламалар. Мине бөтөнләй анда яҙылмаған ине. Талха Ғиниәтуллин авторы, ә мин юҡ. Мин аны күреп ҡалдым да һуң, ә нишләп хотя бы мин инсценировка тип яҙығыҙ. Мин бит аны күп көс һалдым, ниттем, тырыштым тип. Шунан директорына әйтеп, Азат ниңәлер шунда мине ҡуймаҫҡа маташа. Хотя үҙе үтенеп ҡарап яҙҙырҙы бит инде. Шул анда авторы ни? Талха ағай Ғиниәтуллин. Мин анда сценарий. Бик матур шул ҡәҙәрем. Сибайлар бик-бик матур уйнадылар. Беҙгә инде бында үҙебеҙҙең татар башҡорт театры юҡ бит инде. Шуның өсөн килгәндә инде шул ҡәҙәрем ҡарап, ну, ҡыҙғанысҡа ҡаршы унда тағын инде беҙҙең кешеләр күп йәшәсәләр ҙә, 30 меңдән артығыраҡ беренсе спектакльне вообще ҡуйырға булмағандар ине, сөнки әҙ билет сатылған. Шунан инде барысын да күтәреп, нисек инде шушы ҡәҙәр ергә килгәндәр тип ойоштороп, Әүлиә тигән беренсе спектакльдән ҡараҙыҡ. Анан мына икенсеһе шул спектакль инде. Мына уларҙың уйнауҙары, белмәйем, бик-бик матур. Күҙ ҡарашы менән алар еткерәләр кешегә үҙҙәренең ни әйтерҙәрен. Шуның өсөн аҙаҡтан инде нисектер башта аның автор менән һеҙҙең сценарист икәнегеҙгә иғтибар итмәгәнмен. Танышып ултырғанда ҡарағас инде, ой, мәтәм, Наил абыйның сценарий буйынса ҡуйылған икән бу тип тағын менә иҫтә ҡалды инде. Ҙур рәхмәт һеҙгә шундай сценарийлар. Мына шунда бик күп анда бит бар тигән ни, Дивана Шәй Шәрип. Ул әҫәрендә ул юҡ. Ә был Шәй Шәрип тигән дивана, ул мына мин Сибайҙа йәшәйем, Баймаҡта ҡартатайым йәшәй ине, диде, Иҙелбай ауылында. Ана шунда ул Шәй Шәрип йөрөй торған дивана. Шунда керттем мин анда. Үҙем придумал. Шунан ана теге өс ҡатын, өс әбей йөрөй бит инде. Әйе, әйе. Уны ла ни, ул әҫәрҙә уның юҡ ине, мин үҙем керттем шунда. Әйе. Шулай, ни. Ну, мына әйткем килә, пьеса яҙғанда бик күп нәмәләрҙе уйлап сығарырға тура килә. Сөнки прозала ҡыҙыҡтырырлыҡ ваҡиғалар, ниҙәр юҡ. Шуға мына Әүлиәне бит теге ни, Сибай театрының директоры уны теге Лира Яҡшыбаева пьеса, шуны пьеса итеп яҙған. Был Миржәүер хәҙрәтте өйрәнә торған. Шунан Сибай театрына биргән. Шунан уны миңә Дамир һөйләне, директор. Ул алып килде, ти, беҙ оҡшатманыҡ, переделать итергә ҡуштыҡ, ти. 3 тапҡыр алып килде, ти. Өсөһө лә нитмәй, бармай тип. Шунан Дамир үҙе лә яҙып ҡараған артистар менән бергә. Улар үҙҙәре лә оҡшатманы. Шунан миңә мөрәжәғәт иттеләр. Шунан мин әйтәм, мин аны мин уҡып сыҡтым аны, пьесаны уҡыманым, теге уның Мөжәвир хәҙрәт тураһында документаль әҫәрҙәре хәтирәләр кешеләрҙең уҡыным да, мин әйтәм, быны пьеса итеү бик ауыр, мин әйтәм. Тотонһам, потому что Мөжәвир хәҙрәтте мин беләйем. Ул ниҙә Манһыр ауылында йәшәне, Сибайҙан алыҫ. Сибайҙан 15-20 километр Манһыр тигән ауыл бар, шунда йәшәне. Икенсе Мөжәвир хәҙрәт минең әсә яғынан минең ҡартәсәйемдең двоюродный һеңлеһе ине. Беҙ ҡартатай менән Сибайҙан Баймаҡҡа барғанда ат арбаһында ултырып, гел шул Манһыр ауылына инеп сыға инек. Потому что ул нинең еҙнәһе булып сыға ине. Шуға мин яҙырға булдым. Ну, мин әйтәм, Вера Яҡшыбаева рөхсәт итер микән миңә яҙырға тип. Шуға нигә? Ну, тәүҙә ризалашты ул. Әйтәм, только ныҡ үҙгәртәм тип әйттем инде. Сөнки бында ни драматургический булһын өсөн, сәхнәлә кешеләрҙе ҡыҙыҡһындырып ҡарау өсөн ныҡ үҙгәртергә. Ну, ул риза булды бер ваҡыт, шунан бер ваҡыт миңә звонить итә. Наил, мин риза түгел, ти. Үҙем эшләйем, ти. Шунан мин Дамирға әйттем, ни, Лира ҡаршы, үҙем эшләйем, ти. Шуға мин ни, эшләмәйем тип әйтеп баш тарттым. Шунан улар тағын бер йылмы иттеләр, шуны тырыштылар, тырыштылар ҙа. Шунан бына ошо килеп сыҡты ул. Шуны ҡуйҙылар. Ну, һеҙ үҙегеҙсә тағын яҙырға мөмкин инде. Әйбәт, һеҙ нисек күрәһегеҙ Мөжәвир ҡарт турында? Ә һеҙ аның менән сөйләштегеҙме? Сөйләшкәнегеҙ булдымы? Әңгәмәләшкәнегеҙ? Лира менәнме? Юҡ, Мөжәвир хәҙрәт белән. Кем? Мөжәвир хәҙрәт менән һөйләшкәнегеҙ булдымы? Юҡ, мин ул бит 71-нсе йылда мәрхүм була. Мин бәләкәй инем ул ваҡытта. Беҙ ҡартата менән барабыҙ ҙа ул. Уның тураһындағы тарихтар Сибайҙа бик күп йөрөй. Легендалар. Ана шул Лираның теге документаль әҫәрендә яҙылған бөтә ваҡиғаларҙың бөтәһен дә аны ишетеп беләм. Лира ул яҡтан молодец, шунан китап сығарҙы. Анда ни, миңә ул анда бер 7-8 йәшлек малай ул һаулыҡ һорашып нитә торғайным. Шулай. Өс көнгәме хәтеремдә. Мин унда аптыраған итем, нишләп мин башҡа төкөрә икән был. Ну, барып ул маҡтанды минең ҡартатайға. Был малай бик ҙур кеше буласаҡ тип әйтте ул. Ну, күрәзәсе бит инде, күргән инде дөрөҫ. Мин шунда барғанда бик күп кешеләр килгәндәр, уға приемға ултыралар ине. Шуны күрҙем. Ә ул теге ниҙән төрмәнән ҡайтҡанда, аны бына ни Лира яҙып китә шунда хәтирәләрендә. Ул нигә Иҙелбайға килеп, ул Иҙелбайҙа был ҡартәсәйем йәшәгән Иҙелбай ауылы шунда ниткән. Шуларҙа ятып уҡыған. Мәҙрәсә анда, Иҙелбайҙа мәҙрәсә булған, шунда уҡыған. Төрмәнән ҡайтып килгәндә ул шунда нитлә. Аны Лира яҙып китә ул. Шул ҡунаҡ булып шунда ҡайтып китә инде Манһыр ауылына. Оҙон һөйләйем дауам, ҡыҫҡа һөйләйем тиһәм, килеп сыҡмай. Юҡ, юҡ. Хәҙер мин тағы сорап бирәсең? Юҡ. Юҡ? Мин сорап. Кешегә һүҙ бирегеҙ, а то Эйе, хәҙер, хәҙер. Беҙҙең китапханасыбыҙ Рәлиә Наиль ҡыҙына сүҙ бирәм хәҙер. Һаумыһығыҙ, мин исемем Рәлиә. Мин Мәләүез районы. Мин Стәрлетамаҡ педагогия институтын тамамланым. Минең һорауым Бабич романы тураһында беренсе һорауым. Беҙ институтта уҡыған ваҡытта әҙәбиәт белгесе тип әйтәбеҙ инде. Булат Бакиевич Шәйехзада Бабичтың белгесе, ул беҙгә шундай итеп һөйләй торғайны ул Шәйехзада Бабич тураһында. Романды уҡығандан һуң мин Бабичты икенсе яҡтан астым. Минең өсөн ул беҙ уҡыған ваҡытта беҙҙең преподаватель һөйләне бик шундай нисегерәк әйтергә мына йыуаш ҡына, ҡәтғи, матур ғына итеп, романды уҡығандан һуң Бабич шундай шат күңелле, янып көйөп йәшәй. Музыкаль яҡтан мин аны үҙемә астым, ул шундай итеп мандолинала, думбырала уйнай бит инде. Шунан мөхәббәт. Йомабикә образы. Мин нисәптер уҡыған ваҡытта уның тураһында һөйләмәнеләр. Йомабикә образы ҡаҙаҡ ҡыҙы бит инде. Ул образды һеҙ үҙегеҙ өҫтәп яҙҙығыҙмы? Әллә ысыннан да Бабичтың тәүге мөхәббәте Йомабикә булғанмы? Уны мына хәтирәләр бар, уның Бабич тураһында. Ана шул, анда исеме икенсе төрлө. Мына ана шул теге Мәшһүр Ҡапыр музейында түңәрәк өҫтәл булғанда, анда тоже шикләнделәр, ундай образ булған микән? Шул бар бит тарихсы, ул ни, кем әле? Ҡолғарисов. Ҡолғарисов булырға тейеш, әйе. Әйе, уны тарихсы, ни. Әйе, әйе. Шул бар ти, әйе, только исеме икенсе төрлө шулай булған ти. Нидә Бабич тураһында хәтирәләр бар бит, хәтирәләр, мына Рәүил Бикбай уларҙы яҙып алған. Әйе, әйе. Ана шунда ла бар. Был ни? Был әлбиттә алыраҡ ҡына нитергә тура килде. Ну, минең төп маҡсатым Бабичты, Бабич, ату уны теге кәрәккән урында ла, кәрәкмәгән урында ла инә лә шиғыр уҡый башлай теге иҫәр кеше һымаҡ. Кеше бит шиғыр уҡыу өсөн әҙер булырға тейеш. Ул шуны ана кино төшөргән, анда ул бер нимә эшләмәй. Вот иң ни, мин аптыратҡаным. Ул бит бөйөк шәхес була. Һәм мин уны ана шул сәйәсмән итеп, көслө етәксе, музыкант итеп төрлө яҡтан күрһәтергә тырыштым. Һәм ни Ноғман ағай бына әйтте бит, Мусин уҡып сыҡҡас, ул рецензия яҙҙы. Беҙ Бабичты бөтөнләй белмәгәнбеҙ икән. Беҙгә Наил нисек булған шулай асты тип. Бына тәнҡистәр бик маҡтаналар, бына теге Гөлфирә Гәрәева тигән беҙҙең тәнҡиссе бар бына ниҙә, БГУ-ла эшләй. Ул бик оҡшатты. Шунан Бирск институтында эшләгән Ришат Хәсәнов тигән. Улар бик нитте, Бабичты шул тиклем һәйбәт күрһәткән тип, бына беҙ ул ысынлап та Бабич менән һоҡланырға кәрәк. Бына Бабич бит 24 йәшендә үлтерәләр. Әйе. Тағы уны тыялар, беренсе тапҡыр. Тыялар ижадын. Һәм шуға ҡарамай ул халыҡтың күңелендә уның образы һаҡланған. Әгәр ҙә невзрачный ғына, әгәр ҙә шағир ғына булып йөрөһә, уны хәтерләмәҫтәр ине. Ә был һаман уны онотмайҙар. Һаман тыйып маташтылар уны. Был бөйөк шәхес булған. Мин шул уның бөйөклөгөн күрһәтергә тырыштым. Шул халыҡ белһә. Уҡыған һоҡланып уҡыным инде. Бына шул уҡ ваҡытта ул тиҙ генә шиғырлар яҙып, думбыраһында уйнап әйтештәр ҙә әйтергән бит инде. Думбыраһын өҫкә сойороп ебәреп, тағын уйнай башлаған, аяҡ бармаҡлары менән дә уйнаған тип нитеп күрһәтелгән бит инде. Һәм мине бик ныҡ шаҡ ҡатырып тип әйтергә була, уның ниндәй актер булып, береһе лә ул ҡатын кешеме, әллә ҡарт кешеме айыра алмағандар, шундай менә ролға матур итеп инә белеүен күрһәткәнһегеҙ анда. Мин бик һоҡланып уҡыным был әҫәрҙе. Бабичты әйтәм бит, икенсе яҡтан мин үҙемә аны астым. Ана шул минең төп маҡсатым шул ине. Халыҡҡа Бабичтың ниндәй шәхес булғанын күрһәтергә. Ул ҡыҙғанысҡа ҡаршы уҡымайҙар. Элекке бына 50-нсе, 60-нсы йылдарҙа уҡымайҙар. Вот бөтә бәлә ҡайҙа. Шулай инде. Һәм Шәйхзада Шәйхзада Бабич. Һәм минең икенсе һорауым һеҙҙең балалар өсөн әҫәрҙәрегеҙ. Балалар өсөн тип атайым инде мин аны. Һуңғы уйын һәм Ҡара ҡумта. Анда бит балалар, күбеһенсә балалар ҡатнаша бит инде. Һуңғы уйын. Мына мин аҙаҡҡа хәтлем уҡып бөттөм һәм был әҫәрҙе нисек улайтып атанығыҙ икән тип һорау тыуҙы миңә. Диләнең аҙаҡҡы тапҡыр уйнауымы, әллә Айраттың аҙаҡҡы тапҡыр уйнауымы? Мында бит инде Диләне егетләр менән ҡыҙлар уйнарға тейеш түгел тип әйтәләр. Айраттың була бит инде мында ағаһы, двоюродный ағаһы килеп таба ла, атайым янына алып китәм ти. Һәм дауамы Айрат бынан китә килеп сыға бит инде. Һәм ул икенсе командала уйнап китергә нитә. Әҫәр менән шундай нисек яҙылған инде. Баланың нисек атаһы менән әсәһе айырылышҡандан һуң нисек ниндәй ҡайғы хистәр кисергәнен һүрәтләгән анда. Теге балалар баҡсаһына атаһы килмәгәндән һуң килеп алған ваҡытта ул нисек атаһына йүгереп барғанын һүрәтләү. Шундай алымдар бик оҡшаны миңә. Ул әҫәрҙе уҡығанда мына һорауы минең шундай. Диләнең һуңғы уйынымы, әллә Айраттың һуңғы уйынымы был? Юҡ, ул икеһенең дә һуңғы уйын түгел инде. Был бит теге ни, финал. Финаль матчты уйнағанда ана шул финальный матч бит. Икенсе ул мында. Эйе, шул финальный матч. Мына ул әйткәндәй, шул һуңғы уйынды мин үҙем, минең мына һәр икенсе ғаилә менән йәшәйем. Минең 6 бала, тәүге хатын менән 2 улым, икенсе хатын менән 2 улым, 2 ҡыҙым бар. Ана шул айырылышыу мәсьәләләре, ана шул минең хатын менән булған һымаҡ инде. Шунан алдым инде. Аны минең тәүге ғаиләләге улым шуны уҡыны ла ниткән, миңә әйтте. Ул мин Өфөлә йәшәйем, ул Сибайҙа хат яҙған. Атай шуны илай-илай уҡыны. Шул улым тураһында инде. Азат тигән улым, әле уға 43 йәш. Булған, үҙем менән булған ваҡиға тип әйтергә була. Аңлашылды. Эйе. Ҡара ҡумта повесы. Нимә һеҙҙе уятты ул повесты яҙырға? Был фантастик әҫәр бит инде. Башҡорт әҙәбиәтендә фантастик әҫәр ул осорҙарҙа яҙылмай торған тип әйтһәк тә була. Был фантастик әҫәр. Ә һеҙҙе нимә шул хәтлем, нисек әйтәйем, мәжбүр итте фантастик повесть яҙырға? Аны шул һеҙҙә ул китап булып сыҡҡанда анда ҡыҫҡаса ғына һөйләне лә. Мин бит Сибайҙа инженер булып эшләп йөрөй инем. Өфөгә киләм инде ай һайын тиерлек шул. Әҫәрҙәрҙе баҫтырыу буйынса һәм башҡа. Шунда Зөһрә Ҡотлоғилдина, шағирә, беләһегеҙ бит инде. Эйе. Шул миңә әйтә, ул ниҙә эшләй ине, Башҡортостан пионеры гәзитендә әҙәбиәт бүлеге етәкләй ине. Мине күрҙе лә бер әйтә, Наил ағай, балалар фантастик әҫәр һорай. Һеҙ бит инженер, яҙығыҙ әле тип. Шулай итте. Мин ул ваҡытта роман яҙып, пьеса яҙып ултырайым. Шуға ярай, ярай тим дә, оноттом тип әйтергә була. Ләкин киләһе килгәндә был Зөһрә тағын тап булды. Наил ағай, яҙаһыңмы? Була уйлап йөрөйөм тип әйттем инде. Уйламайым әле. Шуға килгән һайын Зөһрә тап була. Анда ул ниҙә эшләй бит? Дым печатьгә. Мин дым печатьгә, аны Ағиҙелгә, башҡа ниҙәргә барам бит. Зөһрә тап була. Шунан аптырағас, яҙа башланым тип алданым. Ул киләһе килгән был әпәт тап булды. Нисек бөтәгеҙме? Юҡ әле, яҙып ултырам. Шулай итеп, йөрөп, йөрөп, алдап йөрөп, бер йыл үтеп китте. Ул һаман шул, шуны тылҡый миңә. Шунан бер көндә әпәт Өфөгә йыйынайым. Мәйтәм, был Зөһрә әпәт тап була инде, был яҙып ҡотолайым әле тип. Ултырҙым да шул Ҡара ҡумтаның тәүге повесен 3 көндә яҙҙым. Шул как раз китергә шул 4-5 көндә барыр кәрәк. Шуға яҙып бөттөм тиҙ генә әле. Ул ваҡытта мин үҙем баҫа торғайным, компьютер, әниләр, пишущий машинкалар. Апарып биреп, Зөһрәгә мына повесть тип ҡотолдом тип. Ә ул нигә август айында апарғайым, сентябрҙә уҡ баҫып сығара башлағандар. Нигә гәзиттә. Шул аны бик яратҡандар, и Сибайҙағы балалар, уҡытыусылар. Шул повесты иртәнсәк мәктәпкә киләләр ҙә тәүҙә ҡысҡырып уҡыйҙар. Шунан дәрестәр башлана. Ҡыҫҡаһы был ни? Баҫылып бөттө. Шунан мин бит инде әле яҙып ҡотолдом бит, һәр ҡайғыһы юҡ. Шунан килһәм, һуңғараҡ Өфөгә Зөһрә миңә ни бер ни сумка хаттар алып килеп ауыҙыма ауҙарҙы. Наил ағай, бына уҡығыҙ әле. Юҡ, мин уҡытырмайым. Ни бер икәүен генә уҡығыҙ. Шул миңә биреп ҡайтарып ебәрҙе Сибайға. Мин Өфөлә уҡып ултырманым инде аны. Сибайҙа бер икәүен уҡығайым. Нитәләр теге дауамын һорайҙар. Үҙҙәренсә дауамын яҙғандар. Яҙалар. Шулай була микән? Шул теге хаттарҙы ҡараштырып сыҡҡайым, бөтәһе лә дауамын һорай. Шул аптырап ҡалдым мин, шул ни Өфөгә килгән, опять Зөһрә тапты. Наил, уҡыныңмы хаттар? Шул нимә? Мин белмәйем, аптырап ҡалдым мин, уны яҙырға уйым юҡ бит. Юҡ, һеҙ уҡыусыларҙан ни үтенесен әйтегеҙ инде, улай яҙығыҙ. Шулай итеп, короче, икенсе повесть яҙҙым. Икенсе повесть яҙғайым, Өфөгә килгән Зөһрә опять бер сумка хаттар. Шулай итеп, хәҙер ни хаттар килә һәм мин яҙам инде. Яҙҙым, 3-ме, 4-ме повесть яҙҙым хәҙер. Шунан нигә, хәҙер был яҙыусылар осрашыуға бара икән мәктәптәргә. И уларҙан үҙҙәренең әҫәре тураһында һорамайҙар. Наил ағай Ҡара ҡумтаның дауамын яҙам икән тип һорайҙар. Шунан яҙыусылар мине асыулана башланы. Һин нимә был халтураға әйләндереп алдың? Улай бөтмәҫ, төкөнмәҫ әҫәр булмаҫ, улай туҡта, тип әйттеләр миңә. Денис Гуляйков, Рәшит Солтанғәлиев, улар балалар өсөн, улар ҙа яҙа ине. И 6 повесть уже яҙғайным ул ваҡытта. Шунан Зөһрә өгөтләп ҡараны, мин яҙманым. Ни? Был халыҡ бик яратты быны. Әле лә телевидение, радиоға барһаң, ул ваҡытта ул ни 88-нсе йылдың аҙағында, 90-нсы йылдың башында баҫылды. Шул ваҡыттағы уҡыусылар хәҙер ни телевидениела, радиола, гәзит журналда эшләйҙәр. Уларға 40, 45, 50 йәштә. Улар мине күрһә, әйтәләр, ой, Наил ағай, шуны беҙ уҡыныҡ әйтеп маҡтайҙар һаман да. Ниңә дауамын яҙмағыҙ? Мин дауамын яҙырға уйым бар, ана шул яҙыусылар туҡта давай тигәс, шуна как-то ни халтураға әйләндерҙең тип. Ни уй бар ине анда Батыр менән Әмиләне 18 йәшкә еткереп, уларҙы ғашиҡ иттереп, шулай итергә уйлағайным. Ни былай ул ваҡытта сериалдар юҡ ине бит. Аҙаҡтан сериалдар күрсәтеп телевизорҙа. Баҡһаң, оказывается, былар шул үҙе повестарҙы минән сериал итеп яҙҙырғандар. Шулай. Шуға хәҙер ҙә бына әле башҡортостанда эшләгән зам главный редакторы минән һорап алды. Мин дә шул китапты әллә кем алып китте лә, һеҙгә бирә алмаҫ. Әйтәм, бирәм тип апарып бирҙем. Яңыраҡ уҡыған киленә алып сыҡтым ти, әле уға 45 йәш. Бына шулай ул ни. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Атыу Ҡара ҡумтаның аҙағын тағы көтөп ҡалабыҙ инде. Аҙағын шулай бөтөрөргә, шулай апарып еткерелгән тип уйлағайным. Яҙыусылар әрләгәс туҡтаным инде. Аты көтөп ҡалабыҙ Ҡараҡумтаның дауамын. Һеҙгә уңыштар теләйем, ғаилә именлеге, иҫән-һау булығыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт. Арыттырҙымы, Наил ағай? Юҡ, арыттырманы. Яҙыусылар бит итергә, балта итергә ярата. Беҙгә. Наил абый, һеҙ электрон адресҡа ебәргән Бабич һәм Жан Йән романдарын күбебеҙ уҡып сыҡты. Бик ошады. Бына сораулар ҙа булды бит. Ҙур рәхмәт аның өсөн, сөнки беҙ аны ҡулыбыҙға китап итеп алып ҡасан уҡыр инек. Бабич турында сораулар бирҙеләр. Жан Йән турында. Һеҙ моғайын Моудиның «Тормоштан һуң тормош» тигән китабын үҙегеҙ уҡып сыҡҡанһыҙҙыр инде, бит? Нимәне? Моудиның «Тормоштан» Әйбит. Уҡыным. Шунан һуң язырға уйларығыҙ булғандыр, килгәндер. Ә бына унда булған геройлар Самат, Сәкинә, Самат булған хәл, сезнең әҫәрҙә булған хәл тормошта булдымы? Аның прототиплары бармы? Юҡ, прототиптары юҡ. Юҡ, да? Аны һеҙгә бына шуны әйткәйле, уны күп кеше һорай. Мин аны 80-нсе йылдарҙа Мәскәүҙә уҡығанда Моудиның китабы миңә килеп эләкте, мин уҡыным, мин шаҡ ҡаттым. Ул 80-нсе йылдарҙың 81-нсе йыл ине ул, 81-нсе йыл. И шундағы йәндең үлмәүе тигәнде аптырап уҡып, мин Аллаға ышанмай инем бит ул ваҡыт, йәш ваҡыт. Шунан Алла бармы икән ни тигән уйҙар тыуа башланы. Шунан мин 90-нсы йылдарҙа бик увлекаться киттем психология менән, пьеса яҙған саҡта. Һәм ана шул йән тураһында күп аны Мәскәүҙә уҡығанда, Мәскәүҙә ул китаптарҙы Сибайҙа бар юҡ бит. Мәскәүҙә уларҙы мин табып уҡыным. Һәм 90-нсы йылдарҙа бына ниҙәр, Мөхәббәт Гита был ниҙәрҙең дин тураһында, йән тураһында китаптары, Индия халҡының, шунан иде, Ҡытай халҡының шул йән тураһында китаптар уҡып, шунан иде, бик күп уҡырға тура килде. Бик күп уҡыным. Һәм пьеса яҙырға теләк тыуҙы. Шул ваҡытта ошо йән романдағы сюжетка яҙҙым пьеса. Но аны мине аңламанылар, но ул пьеса үҙе лә аҙыраҡ сибегерәк ине, ҡуйманылар. Шунан уны һалып ҡуйҙым да ятты. Бына һәм бына Бабичты яҙып бөткәс, шул пьеса ҡулға килеп эләкте лә. Әйтем, туҡта, ошоға ни яҙайым әле? Роман тип, роман яҙҙым. Һәм бына хәҙер театрҙар һорай ни. Шунан пьеса эшләй тип әйтәләр. Мин теге яҙған пьесаны ҡарап сыҡтым, анда былай ҡыҙыҡлы ул, но аҙыраҡ үҙгәртер кәрәк. Шуға әле Бик фәлсәфи тема инде, чынлап та соңғы ваҡытларҙа барыбер ул тема белән күберәк ҡыҙыҡсыналар, уҡыйлар, шундый әйтемдәр бар, чынлап та кемдер ничеклар, клинический смерть состояниесында булғандар, улар шундай сүҙҙәрне һөйләйләр бит инде. Жаннары осоп китеп, улар үҙҙәренең, кроваттамы, ҡайҙа операция өҫтәлендә ятҡаннарын күргәннәр дип инде. Чынлап та дин Ғәжәбе шунда бына клиник үлем кисергән бик күп кешеләр ошо беҙҙең эргәлә йәшәй икән. Бик күп. Мәҫәлән, минең ни тигән Хазина тигән пьесала анда бер ҡатын үлә лә клиник үлем кисерә. Шуны мин бер пьесаға алараҡ эпизод итеп кенә керткәйем. Кире терелә тигән. Шунан артистарҙың улай буламы тип ышанмайҙар. Шунан ни? Шундағы Әлфирә Әлфирә әллә кем, оноттом. Актриса, шунда шул пьеса уйнай ине ул. Әле лә ул Сибай театрында эшләй. Әллә кем. Шулай итеп мин клиник үлем кисерҙем ти. Һөйләне. Мин шунда йәне осоп киткән. Шунан аларҙан кире килеп шуны һөйләне бына. Ана Моудиның, һеҙ Моудиның китабын уҡыманығыҙмы? Юҡ. Ана табығыҙ, аны интернеттан табып була, һораһаң, платный ебәрәләр даже. Мин аны бына шул роман яҙа башлағас, мин хатыныма әйткәйнем, ул шул ни аша ул китапты һорап алды. Ну, һатып ебәрҙеләр, һатып алдым мин. Ана шунда 150 кеше клиник үлем хәлендә булған. Бик бына ошо ниҙе романды уҡыған кешеләр, күп кешеләр баҡһаң беҙҙең эргәлә йөрөп ята, улар клиник үлемдә булғандар, шул ата-әсәһен осратҡандар. Мин нишләп һин бына өндәшмәйем? Ну, өндәшмәйем ти, сөнки кешегә һөйләһәң, иҫәрләнгән тип әйтәләр ти. Шуға һөйләмәйем ти. Әй. Бына шулай. Бына шул ниҙә Бүздәк районында конференция үткәргәйек. Шул йән буйынса һәм Бабич буйынса. Шунда әйттеләр, бер нисә кеше, шунда Баймаҡ районында ниҙә китапхана бар. Шул клиник үлем кисергән кешеләр бик күп икән. Шулар үҙҙәре миңә хаттар яҙҙылар, һөйләнеләр, эйе, шулай, шулай. Бына шулай ул беҙ белмәйбеҙ. Әй. Йән баҡһаң үлмәй, ул бит күрә, үлгән кешеләр менән осраша, туғандары, ата-әсәләре менән осраша. Ата-әсәләре ул йәне осоп китеп, шулар менән осрашһа, шул туғандары быны ни ҡотлайҙар. Шул ауыр донъянан ҡотолоу менән ҡотолайбыҙ тип бына шулай әйтәләр ки. Мин шаҡ ҡаттым. Бына шуны беҙ белмәйбеҙ. Ишеткән бар, әйе, ишеткән бар. Чынлап та шулай булғас бит инде ул уйҙырма сүҙҙәр түгел. Бына безнең дип әйтим инде, күренәме ҡараңғы булғас, сезнең Буран дигән китабығыҙ да бар. Шушы бүлектә инде безнең, милли бүлектә һәм Ҡара ҡомда күрсәттеләр инде, бит, Ҡара ҡомда. Күбебеҙ уҡып сыҡты. Һәм бына Буран китабында яҙылған сезнең шат, иске сүҙләр дигән, зур булмаған хикәйәләр бит. Ә уларҙа ниндәй шул ҡәҙәрем, мәғәнәле сүҙләр ята. Иске сүҙләр, менә. Алар бит инде, ну, герой әйткән иске сүҙләр, был әхлаҡлыҡ, тәртиплелек, аларны иске сүҙ дип атай. Бу 80-нче йылларҙа, язылған әсәре бит. Ә улар бит ғүмер буйына кешелекнең, башланғанынан әле дә һаман шулай уҡ бара, әй бит. Ә кемдер аны иске сүҙләр дип ала бит инде. Һәм сот дигән, сот була инде башҡортса, әй бит. Әй, сот. Сезнең, әйе, сезнең үҙегеҙҙең герой кебек ниндәйҙер сотларҙа тороп ҡалған ваҡыттарығыҙ булдымы? Бына теге нинең романның аҙағын үҙгәртмәйем тигән әсәрне үҙгәртергәме юҡмы тигән шоттан башҡа тағын берәй шоттар бар булдымы тормошоғоҙҙа? Шунда һорауҙы аңламаным. Әйе. Сезнең ғүмерегеҙҙә, бына тормошоғоҙҙа әйбер. Әйе. Ниндәйҙер шотта ҡалғанығыҙ булдымы? Юҡ әле. Бынысын эшләргәме йәки тегесенме? Ну, теге, ну, һорауҙы дөрөҫ аңлаһам, шундай хәлгә эләктегеҙме тип әйтеү. Әйе, әйе. Ну, беҙ тормошта көн һайын Шулайҙыр инде. икеләнеп туҡтап ҡалабыҙ. Эшләр барырғамы, бармаҫҡамы, эшләргәме, эшләмәҫкәме тип. Һәм шуның иң мөһиме шунда, мин уйландым, бына әгәр ҙә кеше бер яҡҡа китһә, уның яҙмышы бер төрлө булып сығырға, булып сыға. Был яҡта китә икенсе төрлө. Ябай ғына һайлау, выбор, кешенең яҙмышын бороп ебәрә. Бына шуны шул турала уйланым мин. Һәм шуны хикәйә итеп алдым. Әйе, шулай килеп сыға инде һәр кемдең, тормошонда андый, ваҡиғалар, сораулар бик күп тыуа. Һәм һәр кеше инде аның дөресен сайлап алсын бит. Туры матур юлдан китсен. Кешене уйландырыр өсөн. Әйе. Тамам. Теге нейҙе иҫке һүҙҙәрҙәге ни? Ул тормошта булған ваҡиғанан алып яҙҙым я. Теге ни бер йәш егет ни теге директор китергә тейешле, өҫкә күтәрелә аны. Ә быны уның урынына ҡалдырырға уйлайҙар. И был шул егет теге директор аны бик хөрмәт иткән була. Шул директорға ни насарлыҡ эшләй, теге Өфөгә йөрөп йөрөй ҙә, уның урынына барып өҫкә менеп китә. Ана шул миңә ныҡ шул ул ысын булған ваҡиға шулай булды беҙҙең Сибайҙа. Шуны бик русса әйткәнсә потрясло меня. Как шулай можно теге подло тип әйтәйек. Етәксеһен уны ярҙам иткән егетте, уға ярҙам иткән егетте шулай ҡалдырып. Аның сүҙҙәре көсһөҙләр үҙ-үҙенә ышанмаған ғына тыйнаҡ, баҫалҡы, юаш була. Һәр кемдең үҙ бәхете өсөн көрәшергә хоҡуғы бар, минемсә, тип әйтә ул герой Яруллин Зиннур әйбәт. Тик ниндәй юл белән барырға, әлбәттә, аның һәр кем үҙе сайлай инде бит. Но аның сайлап алған юлы бик матур түгел инде. Сөнки ул үзен-үзен мактап, начальникка кереп күрсәтеп, үзен бу булачак директорның урынын ала бит инде. Әйе, дөньяда, тормошта андый кешеләр бар. Ну, шулай да тормош матур, әйбәт кешеләр күп, һәр кем үҙ юлын уза, әйбәт. Нинди шатны сайлап ала. Һәм барсы да инде Аллаһы Тәғәлә алдында үҙ аның сорауларына үзләре жауап бирә инде. Әйбәт. Шулай да шушы тормошта барыбыз да матур яшик, исән-сау булыйк. Шунда сезнең язган кебек әсәрләрегез кешеләргә яҡшы булырға, матур юллардан йөрергә ярҙам итә, итсен дә. Китап уҡыусылар азая инде, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шулай да бар әле, бар уҡыйбыҙ бит. Ерак Себер ереннән әле үҙ телебеҙне белеп, языусылар белән, китап белән ҡыҙыҡһынып ултырғас, әлегә өмөт бар әле. Нижневартовскта погода ниндәй? Быйыл бүтән йылдағы кебек салҡыннар юҡ, әле һаман жылы, ҡар ята, но бик күп түгел инде. Но Башҡортостанда һаман ҡар юҡ тиләр бит инде, беҙҙә бар ҡар. Где-то 10 градустан бик артҡаны юҡ әле. Ну, мында мына плюс бөгөн, плюс 2, плюс 3. Бес ҡар ереп бөтөп бара. Беҙҙә бер аҙ төҫмөрө бар инде. Но жылы шулай да. Ә бер йылны 45 градус булған ноябрь айында. Шуның өсөн шулай. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Сарала ҡатнашыусы барығыҙға ла ҙур сәләмдәр еткерәбеҙ. Етеп килгән яңы йылдар менән. Киләһе йылда ла именлектә, һаулыҡта осрашырға яҙһын. Алла бирһә, бик күп ошолай осрашыуҙар үткәрергә яҙһын һеҙҙең менән, Зөлфиә Фәрит ҡыҙы. Амин. Барығыҙға ла рәхмәт. Наиләбеҙ, һеҙгә уңышлар, сәләмәтлек. Бар шушында ултырыусы, шәһәрҙә йәшәүселәр килмәсәләр ҙә, татар һәм башҡорт кешеләренән ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ һеҙгә, сәләмдәребеҙҙе ебәрәбеҙ. Рәхмәт, ҙур итеп. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә Гөлфиә Заһировна, ҙур рәхмәт һеҙгә. Һау булығыҙ. Иҫән-һау йөрөгөҙ. Барып сығыр.